Көмүс күһүнү көрсө сылын ахсын үтүө үгэс быһыытынан ыытыллар Чурапчы нэһилиэгин күнүн кыратыттан кырдьаҕаһыгар тиийэ долгуйа күүтэллэр. Бу күн Поликарп Егорович Барахсанов аатынан спорт уонна култуура паарката эмиэ оҕо чаҕаарар күлүүтүнэн, ырыа-тойук, үөрүү, дьол уйатынан туолла. Тэрээһин арыллыытыгар Улуу Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйдээх былааҕын Победа республикатааҕы байыаннай-спортивнай оонньуулар кыайыылаахтара өрө көтөхтүлэр. Үөрүүлээх чааска олохтоох дьаһалта бастыҥ үлэһит дьонугар-сэргэтигэр үрдүк наҕараадалары, махтал суруктары туттарда. Нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин Чурапчы нэһилиэгэ тыа сирин түөлбэтин бочуотунай грамотынан, суругунан уонна өйдөбүнньүк чаһыынан наҕараадаланар Соколов Александр Викторович, тутуу үлэһитэ. Биһиги бу сылы 80 сыллаах Улуу Кыайыыга анаатыбыт. Ону таһынан биһиги нэһилиэкпитигэр килбиэннээх үлэ сылын ыллыбыт. Ол иһин буллаана биһиги бу сэрии сылларыгар үлэлээбит тыыл ветераннарын, сэрии огдооболорун, ону таһынан көһөрүлүүгэ сылдьыбыт ветераннарбытын чиэстээн, уонна кинилэр албан ааттарын үйэлэргэ хаалларыахтаах сылбыт диэн. Бу сылга биһиги элбэх ситиһиилээх көрүстүбүт. Ол курдук бу аҕыйах хонуктааҕыта Татарстаҥҥа Казань куоракка бүтүн Россиятааҕы курсу кыайан формирование комфортной городской среды бу программа киирэммит биһиги биэһэн бөлүөнү федеральнай үптэн ылары ситистибит. Итиннэ биһиги бу набережная Куохара диэн проегы оҥоруохтаахпыт. Оччоҕуна биһиги бу Чурапчыбыт иһэ эмиэ сайдыылаах биир үрдэ үчүгэй тон сир баар буолуо диэн. Биһиги быйыл үс проегынан ППМИ-гэ кытынныбыт, онтуйбутун бартан олоххо киллэрдибит. Ол курдук айыллаан бу молодежный киининитигэр биир үрдэ үчүгэй стоянка оҥордубут. Ону таһынан мурун тымпыйа түөлбэтигэр таххар тимир тротуары полностью оҥордубут. Үрдэ үчүгэй итиннэ оҕолор хатыы сылдьалларыгар куттала суох гына ити тротуардар баар буоллулар диэн. Ону таһынан үһүс проекпытынан биһи Куохара үрдэ үчүгэй эдэр ыаллар эмиэ олорор түөлбэлэригэр летний водопроводы оҥороммут, дьоннорбут оҕуруот аһынан, уонна витаминнаах аһынан хааччыллалларыгар эмиэ үрдэ үчүгэй кылаат буолла диэн. Онон бу ППМИ программата аны күһүн эмиэ бары куоластыахпыт, онно Чурапчыбыт олохтоохторо үрдэ активнайдык кыттыахтара диэн эрэллээхпит. Бу программа биһиги бэйэбит бу Чурапчы нэһилиэгин олохтоохторо ханнык үлэни оҥорорбутунан ол онно бу республика үп-харчы биэрэр. Онон өссө бу программа кыттын, эһиил өссө биһиги үс проегаларбытыгар элбэх холостааһын наада. Ити курдук үлэлээх хамнаантан биһиги бары бу республикабытын, оройуоммутун кытта бииргэ үлэлээтэхпинэ Чурапчыбыт өссө сайдыылаах буолуо. Мин олохтоохторбор баҕарабын хас күн аайы бу биһиги Чурапчыбыт сайдарын туһугар тугу эрэ бэйэлэрин эмэй кылааттарын киллэрэллэрэ туоллар диэн оҕолорго чөкүрдүк санааны наар биэрэ сылдьаллара туоллар диэн биһиги Чурапчыбыттан сайдыылаах уонна бу республиканы кытта тэҥҥэ сайдан иһэр биир улахан эмиэ киэн туттар нэһилиэгэ буолуо диэн. Барыгытыгар өссө төгүл дьолу, үрдээх үчүгэй бу бүгүҥҥү күндүк күннээх халлаан барыбытыгар баар буоллун, дьолу, саргыны баҕарабын. Чурапчы нэһилиэгэ төрүттэммит күнүгэр сыллата Чурапчы нэһилиэгин рекордун олохтуур биир ураты үгэстээх. Ол курдук быйылгы рекордунан Чурапчы нэһилиэгин 377 сылынан урбаанньыт Ульяна Заровняева нэһилиэк олохтоохторугар анаан бэлэмнээбит 377 устуука минньигэс бирээнньиктэрэ буоллулар. Дьоммутугар сэргэбитигэр биһи бу бэлэх ууннубут, бу сэлиэһинэй бурдуктан печенье оҥордубут үс көрүҥнээхэ. Бирээнньик баар, алаас баар уонна айыыга печенье баар. Аны билигин дьоммут сэргэбит амсайыахтара. Бу Чурапчыбыт местный продукциятынан була Чурапчыбыт арыытынан, Чурапчыбыт үүтүнэн, Чурапчыбыт суоратынан уонна туорахтаах печенье бар. Онно уонна бэйэбит бурдукпутунан диэн оҥордубут местная продукция. Мантан салгыы Чурапчы нэһилиэгин талба талааннаах дьоннорун Чурапчыга күн тахсар киэҥ бырагыраамалаах кэнсиэрэ, күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн дьаарбаҥка, Албан аат музейын быыстапката, маскировочнай сетка баайыыта, доруобуйаны көрөр-истэр мобильнай мэдиссиинэ, Чурапчым өрүү ыраас батарея хомуйуутун акциялара, ону таһынан хомоҕой хоһоон ааҕыытын аһаҕас күрэҕэ, көрдөөх оонньуулар, атыы-тутуу эгэлгэтэ ыытылынна. Дьон-сэргэ бэйэ үүннэрбит оҕуруот аһын сибиэһэй эти-үүтү хамаҕатык атыыласта. Манна улуус нэһилиэктэриттэн агро хайысхалаах оскуолалар бэйэлэрин бородууксуйаларын аҕалбыттарын үгүс киһи сэҥээрдэ. Үтүө күннэн Амма орто оскуолатын агронома буолабын Елена Егоровна Диодорова диэммит. Биһиги оскуола иһинэн оо эйгэ үлэлиир. Онно биһиги икки гаа хаппыыста, онно үс суорду олоттубут, мегатон плава уонна ранний стекло. Үс гааҕа хортуоскалаахпыт, уонна сүбүөкүлэ, пришкольнайбытыгар буллаҕына моркуоп уонна күөх үүнээйилэри олоттубут. Пришкольнайга буоллаҕына оскуола иһинээҕи араскы лааҕыр көрдө, иһиттэ, үлэлээтэ. Бааһынаҕа буоллаҕына үс киһи буолан үлэлээтибит. Быйылгы былааммыт оттон үүнүүбүт орто курдук. Хортуоскабытын хомуйан бүппүппүт, 18 тоннан ылбыппыт. Онтон хаппыыста буоллаҕына бый бүтүүтэ хомуллуоҕа. Одьулуун орто оскуолата сыл аайы бу маннык күһүҥҥү ярмаркаларга кыттыыны ылар. Быйыл биһиэхэ биир сезон лааҕырга 25 оҕо ыһырытта уонна «Труд учащийся России» диэн программанан 10 оҕо үлэлээтэ. Бу көрөргө курдук биһиги оҕуруоппут аһыттан быйыл бу үчүгэй баайы сухой борщ оҥордубут. Оҕолор маны бэйэлэрэ кырбыыллар. Ону таһынан бу борщпут саха киһитигэр тотоойу буоллун диэн сахалыы лапсалаах уонна хаппыт хлебтээх сухарик. Оннуттан отунан дьарыктаммыппыт ыраатта. Бу оҕолорбут сайыҥҥы сынньаланнары дьиэтээҕи үлэ ылаллар от хомуйарга. Онон бу хомуйбут отторун биһиги бу дьоҥҥо нэһилиэнньэҕэ куруутун хамаҕатык атыылыыбыт. Оннуттан ордук аспыттан, үүннэрбит аспыттан кэнсиэрбэ оҥорон аҕаллыбыт. Бу эһиги иннигитигэр Всероссийскай осень 2025 Даргы уонна чай предков тумарча мэтээллээх сирдэрбитин аҕалан бүгүн атыыга турабыт. Үтүө күнүнэн. Бу Иван Егорович Федосеев саатынан Дириҥнээҕи орто агрооскуолата бу бүгүҥҥү улуснай ярмарка выставкаҕа урожай 2025-кэ кэлэммит кыттыыны ылан турабыт. Онно биһиги атыыга аҕаллыбыт. Бэйэбит бу сайыҥҥы бириэмэҕэ оҕолорбут хаппыыста үүннэрбиттэрэ, оҕуруот аһын үүннэрбит продукциятыттан оҥороммут араас холобура халааттары, хатырыллыбыт приправалары оҥороммут аҕаламмыт атыыга таһаардыбыт. Апталлах мин дойдум Чурапчым, тупса турсайда турөрүтүн. Тапталлах дойдум Чурапчы, тупса турсайда тур өрүтүн. Наар күүтүүлээх бырааһынньык бу күһүҥҥү киһи ярманка хайан да ыксаан кэлэбит уонна наар атыылаһабыт манна киирэммит Сэргэбитиннибит, хомустаатыбыт, астынан баран иһэбит. Күнэ да үчүгэй. Ардах буоҕун. Үчүгэй баайым Үчүгэй бырааһынньык барыгытын барыгытын онно бу төрөөбүт төрөөбүт күннээх Чурапчы күнүнэн итии истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабын бары доруобуйаны, чэгиэн буолун уонна кыһыҥҥы кыстыкка аскытын ыалгытын булунун диэн. Чурапчы күнүн даҕатан сылын ахсын ыытыллар эрдии күрэҕэр бүгүн эмиэ дьон-сэргэ, ыалдьааччылар тоҕуоруһа муһуннулар. Быйыл барыта 12 кыттааччы Чурапчы улууһуттан эрэ буолбакка, атын да улуустартан, Дьокуускай куораттан кытта кэлбиттэр. Күрэхтэһээччилэр барыта үс көрүҥҥэ бэйэ-бэйэлэрин кытта илин-кэлин түһүстүлэр. Олор истэригэр мэһэйдэри туорааһын, биатлон уонна 300 миэтэрэни бириэмэҕэ устуу буолар. Старт бэрилиннэ. Коркин Андрей уонна Коркин Ясав. Уолаттар түһүннүлэр. Биһиги көрдөхпүтүнэ Ясав арый түргэн курдук. Ол гынан баран тобул көрүҥмүтүгэр маневренность. Дьүүллүүр судейство барытын көрөр. Оксен Пермаков Уйбан ускороһун холбоото. Күүскэ түргэнник эрдэр. Бу күрэхтэһиибит үс түһүмэҕинэн ыытылынна. Бастыы көрүҥ диэн маневренность диэн зигзаг диэн быһаарыахха сөп. Иккис түһүмэх буллаҕына биатлон. Манна эмиэ расстояние полтора сүүс метр расстояниены кэлэн бараннар хайаан даҕаны маннык мишень ытан. Хайаан даҕаны табан баранна биирдэ кэлэн фиништыахтаахтар. Та бириэмэлэрэ барыта онон тутуллар. Уоннатан үһүс түһүмэх буллаҕына 300 метрэҕэ устан эргий. Уоннатан бу Чорочу күнүгэр бириистэрбит үрдээх үчүгэй бириистэр турбуттара. Манна бу нэһилиэк дьаһалтатын турубу бирииһэ. Манна улаанаттан хас биирдии көрүҥнэр аайы эмиэ анал бириистэр бааллар. Уоннаттан бу абсолютнай диэн бу үс көрүҥ түһүмэҕинэн эмиэ икки миэстэлээх эриһинэти, набор күлүүһэ ити бастакы кыайыылаахха уоннаттан иккис миэстэҕэ гайковерт шуруповерт туох болгаркалаах аккумуляторынан барар уоннаттан үһүс миэстэ улахан палатка. Быйылгы күрэхтэһиибитигэр булаатан сыллата ыытыллар постоянно манна сыл аайы кэлэн күрэхтэһэр бу Чөрөпчө эбэтигэр наар устар бу бэйэбит олохтоох убайдарбыт ветераннарбыт үрдээҕин наар активно кытталлар. Хаһан даҕаны бу көрүҥү олох көтүппэттэр. Ол курдук Гаврил Федорович Нохтумскай бэйэтэ эмиэ үрдээх энтузиаст, фанат уонна Пермяков Иван Иннокентьевич курдук уонна Романов Владимир улахан аҕа саастаах убайдарбыт кэлэннэр көхтөөх кыттыыны ыллылар. Онно күрэхтэһиибитин үрдээҕин киэргэттилэр. Бу кинилэри тан батыһаннар үрдээх элбэх эдэр ыччаттарбыт эмиэ кэлэннэр манна күрэхтэһиигэ элбэх күрэхтэһиигэ сылдьааччылар. Уопсай түмүккэ Александр Катакинов уонна Василий Степанов икки ардыларыгар тыҥааһыннаах киирсии буолла. Кинилэр үһүс түмүктүүр түһүмэххэ дылы иккиэн үстүү очколаах утарсааччыларыттан лаппа инники күөҥҥэ иһэллэр. Бу түмүктүүр этап бүтэһик стардыгар кинилэри кытта баай уопуттаах убайдара Иван Пермяков көрөөччүлэри соһутан биэтэккэ бастакынан кэллэ. Иккис Василий Степанов фиништээтэ уонна үс түһүмэх түмүгүнэн кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Киниттэн кыл мүччү хаалан Александр Катакинов иккис миэстэҕэ таҕыста. Туохха кэллэйиэххэ сөбүй? Наҕарааданы туттарар Афанасий Кирикович Балыктааһын, кустааһын ол түмүгүнэ спорт уораҕай инструктора. Быйыл хайан да кыттыахтаахпын диэммин кэлэммин кытта кыйдым. Дьарыктаммытын да? Специально суох булла. Дьэ бүгүҥҥү биһиэхэ олус интэриэһинэй күрэхтэһиини бэлэхтээбит спортсменнарбытыгар ытыс тыаһынан бэлэх уунан бириэххин доҕоттоор махтаныахайын. Оттон киэһээҥҥи өттүгэр сынньалаҥ паарката эстрада чаҕылхай сулустарын концерынан Open Air аһаҕас халлаан анныгар уоттаах-күөстээх дискотеканан түмүктэннэ. Аны эһиилги сылга дылы чурапчылар бу тэрээһини долгуйа күүтэллэр.